tutorial cara suara lucu kayak gini. Jadi ini buat yang belum tahu aja ya. Jadi ada orang yang komen di video aku tutornya, jadi aku buatin. Maaf ya kalau gak terlalu jelas. Kalian kecapcot. Terus kalian ke proyek baru. Cari foto atau video ya. Terus kalian ke teks ya. Tulis apa aja ya, terserah kalian pokoknya. Terus kalian ke teks ke ucapan ya. Ke bahasa Indonesia. Pilih suara wanita ya. Terus hapus akhirannya. Terus kalian ke kecepatan. Ubah jadi 1,4 ya. Udah jadi deh, selamat mencoba.